BC pathumna hunlai khanun rong taka chetna alur hlea michak le thil te thailal ram ropui tak tak ne tu te chanchin hlirin akhat ani bermai chu zinga chuan Macedonian lal ropui Alexander the Great chuanin a huang chin zau zelin a hunlaia lal ram ropui tak tak Seleucid Ptolemaic le Antigonic Empire te chu nein hengram hosa tak tak te tang hian ropo akhom na sa hlene heti lai hian rom ram thil ti thailand nun rong tak chuan Italian peninsula lal ram te chu an thu hnuai da tumin anel puiber Carthaginian tenen chuan anin do mup reng boka ti chuan BC za thum som nile paruka Alexander chuan in Hindu Kush tlang lon liamin avoi khan na tan India ram aron run ve tan ta asipai thachung chuang ral tam tak lo tuk dol to thin tu tenen chuan Indus Valley in Kulin Julai ram optu lal ta chu in pe mai turin thu han peta takzila lal office su reipo tanglovin atlom tamaya mase pawra walal pura sai ro chun chuti main alal thu hleng chu ramdang bi kuta hlan atum ho lo mai Hidapes River Alexandria sipai tenen chuan na sataka in bain theitop an chu hnuai ro an ram lo puitum tu telaka chuan an tlom ta lalram lian tak tak pahni an ne nu chuan Alexandria chuan in phurna satak nen India rampum puilak thei in ring takin malam pana kal zela tumlai mek chuan Babylon namatangin tolkir tura thopek adong tatlat mai ei chan chu India khosak lama anma ni lo ma chon tur hian Nanda Empire te chuanin sipai nuai ni le singa le sakurta lai lirte indona mula an sai man thin za chuang nen an lo chang rana ni ti Babylon lamin an lo hriat wangani du thlan turan nei tak sinawa chuan Alexander in domi mishrat khokheng po atol kirveta mase a hu hangan at ema wang hian India chaklam ram te chuan an tluk chiat phati ti man hial thawani lalram chakle in ring tok tak ne thin te po kha an chaw zoin an der dep ta hle maya mase lal Chandragupta Maurya ro chu nget takin alading trang thungani atun mahun le apian le murn hriat hlei thei chi anilawa Brahman te chun an thuzi ka thingtlang mi mo chia lo Sudrani an tia Buddhist le khabua in ziadana ero chuan mizom tak chung ko tanga seilian le raldo nam satriani tiania hei hi arin tlak zo ka ngai ani bokani Alexanderan India lal ram then khat alo hliam to na churem changa mangin aram chin zona tan man na tumta ral baidan le ram leilungom dan zira che tho dan te azirna sain voitam tak nena alo chan pha to thin renga Alexander poina ton tlangam lo Nanda Empire khopuilam chu asipai tenen an beita thut maya mase nena an chang mai holo rei takan be hnu po an ne mai thei tak sinawa chuan Chandragupta Maurya chun aral beidan kalmang chu thlak thulin a hreta Nanda ramin an mo engkim an chok lu na hun poimo mar thlang lam ram te chu bei photin a ne tarenga chutia an mo dan cha sakan ni tak chuan Nanda Empire chu tlom tani Chandragupta Maurya abai ramapiang chu a ne zela moti tur khobat sak ani no chuan ramlian tak Seleucus lal chu thodun puya somin thilpe katan po sai sanga lai pe a lal fanu po ram pani te in rem na thuthlung dem ngena tan nu puya anei ta bokani Chandragupta thi nuwa chuan afapa Bindusara chuan lal ram chu ro chunin apa sa khua po achom nung zela chu mai ba ka ram dang ne na in rem na thuthlung te po chu ama zonga in atinget so ne deka platu le chimlam thlengin a huang chin chu azau mel zela Bindusara hian fapa pathum nain Susima asokale tisia tenni lal Bindusara hian fa te singa po asoka hi adu saklawin lal thutheng po chu afapa upa ber Susima kuta hlanatuma hei ya chan chu asoka hringtunu hi minaran mai nein lal thutheng lu turarin kai lo ber te singa mi ani nge ne Indian lal fapa te chu heng hun lai hian anram op chin thau mun hlatak taka thon bo thinania asoko po hi kumsom parida tlen chuan takzila mun khovel huwa po in sumdon ton na mun pui berami pui helna chok na satak tidai turatir aneta huna hian nam chi sang anin chen pon na sain an sa khovon po ain ang lo thlu amaya mi pui anin lungrual theilowin in nialna achuk fo rengani
he huna hian asoka hian thil tam tak tongin min ang lo tak tak ril ruput mang thu hun lo tak tak te nuna tang chuan thil tam tak azir chuaka ma ason pha hle nge nge ni chu huna tho zo nu chuan avanti khopui Ujjaini lampanina chuak le ta a fin na le aro rel thiam zia te chu ram mi pui te chuan an no hria chuan karlawa Ujjaini bial chunga ro rel tu te po chuan asoka chunga rinna an nat pum hlum ta akula ta ya thona zara khopui chu tuipui kama om khwa tenen a sui fin thei ta hlawani he huna hian sumdong fanu de vinen in tongin nupui a anei ta poka anupui hi Siddhartha Gautama Buddha thla kalzel sakian nam ani nge ngeya devi hian fanu le fapa Sanghamitra le Mahendra ahrin sak bokani lalfapa asoka chu ramsang sang boina chingfel tura azin kwal lai chuan nalram chuan in harsat na lian taka machon tatlat mai BC zani somsari le palia Bindusara thi chuan Susima chu alalta mase hi mitam tak chuan dulavin Maurya minister tele an khai pa Rahagupta havin asoka chuan in laldin huna lo theinan thei to ban chuata ti chuan unaw karat hunaina in chu wangin tual chung in nona kumli lai o chu chuak ta ni thopui nai that ema wangin asoka chuan unaw ta chu that chimitin BC zani le somsaria lal thu hleng chu alu thei ta ni hemi kumvek hian Khovel General Ropui Hannibal Barca po Karecha apiang ve chiang bokani lal ani nu chuan asoka chuan in tun ma zonga in Maurya Empire zau tumin ma alnasa zwal lea Indian subcontinent zong chu alal ram hianin a huam titi hialani lal ram zau bel tuma abeina sat thina chan pakhat chu ramdangin hne theino le chawrualwa ngai se adu thin wang baka raman lak hnem pole chia lut atam thin wang ani bera lal ram tam tak sum nar po mi puite hne na tanga chia lut chuani raman lak hnem pole in rel bon la chen so le sipai sum manral chu atam ve zel boknen in dona le rong taka ram lak chuan in top hun anei thei meu thin ni BC zani le somruk le pahnia Maurin sipai ta chuan in an lal ramatanga an ma ni thua independent puang Kalinga ram chuan pan le ta an ne lo chan to te wangin anin ring tok lea nima se an rin lodanin thil akal tatlat mai an mel ma te chu an lululin tloman lo tum mai ho lo le ngala mi then khat chuan he mi tuma asoka hne na chan hi Kalinga te tloma wang ni lovin nunna chan an tamlu tuka wang ni soin Daya river tuita chu asen phu thei hialin an soini in bainan nung berzon in hu chuan lalro puile ral that tak asoka chu in dona tual zola chuan dingin asipai ruang tam tak let pheng phung maya mu chuan angai tuna akal thui hlea laldang ta chuni se an hena chana wangin an hlim hle ngeang ma se asokai ro chu in sirna le poiti na ina khatlat thunga he thil hi anun pumpui thlak thleng hlok tu ni zui ta ni he in dona rap thlak taka hian mi sing khat le sanga lai nun na chanin tram le shipui leng awangin mi pui sang chuang an thi pha boka in dona chuan in ngonga nei na sa hlea fasha tam tak le nu tam tak an hmangai te in dona an chana wanga tap rong rong thom chuan khopui chung chu alua khat ne hlea lalfing le rilru se hel tak asoka chuan in dona wanga mi pui torna a mu chon shom ti na hlirin akhata adam chungin Kalinga mun in dona wangin ain thiam theilo thua sei chuak hialani athuziak then khata poti hian ziakin Kalinga in baina hmuna nunna chan le an mishing puite that tu te po pathianin ain chhir zia hrein a hmangain angai dam vek theni ati hiala he thuziak tu hi lalnein chu wanga apian pui u naute that chimita hisen chu amang khani to lovin athil lo ti sual to te wanga in lamlet le mani mishing puite thi sen chua chu thilpoi takani ti hretu aloni ta zoka chuta chin chu hriam hrai chelakin thi sen chuna lam hrim laka in thiar filhim turin rilru asiam ta hialani laldang te anglo takin chu athuthluk na chu mi pui hreta puangin anun pumpui chu ami puite chom dola dik taka ro rel tu le nundan moi zirtir tu ani to tur thua soi chuak ta hialani kumsan hi don liam ta Gautama Buddha zirtirna tharum tholo le mira theita chom dola thil thati du na chu asoka chuanin aron thar tho tan le ta
Buddhism sa khuwa hi anau pan lai tang toin alo mel riat dei to a anu pui ngei po chu Buddha sa kho vuan tu ania ram chunga po alar to viau nge ni nima sela history lalom to zong zinga Buddhist sa khuwa in pe masa berani Masezir mi then khatsun nial kalin asoka khanin he sa khuwa zomna chan hi kalinga muna ain sirna le apian tharawang ni lovin mi puite lakatlak tumatum wangle mi malham thatna le hlokna tura wang choni antia heti la yin Hindu Brahmanic le Jainism chu alarin mitam sok chu he sa khowon tu te hi an ni nge asokan Buddhist sa khuwa aron tilar tharle tak nu chuan sa khuwa na wangin mi puite chu anin nialin anin el ta hleya mase chu thil chulal ber chon du lovin thupek chua angai phata sa khuwa na in soi chia sak ton le lan sarzok do wanga in el ta chon an mani anin vochia in tilo top turani tin a soina sa thin hleni asoka chu Buddhist puithiam te hnuaya kumhni chungin zirin sa kho chungchang zirtur tam tak azir zo hnuwa Buddhist zuitu dik taka pum anita Bikhu ubagupta chu azir tir tu niin lal asoka chu an sa kho mun poimo tak taka fan pui thina an ram thiang hlim le Buddha pian na mun lumbini te harna achana pathian o ashet na mun vot gaya te thuwa soima sak berna samat le athia wana hroi chawani na mun kusinagar te chu atlo chuk vek nge ni heng huna hena soka chonin pilar te phunin lungpheka thupek te ziakin ada tel zel thina ziakle chiar thiam lo te tan po lal khon bol te chonin chiar chua sakin lalin mimal tin te hnena ama kam chuak ngeya athucha asoyanga anpom sak thina ni nasataka anuna in thlak thleng hnu chuan lal anga aro rel dan po adang lam pha ta hle maya ro rel tu dang te anglo takin sumle paya a chil thina te po chu ban sanin ro puina alung kham thina te po abo zawa no pang apmangain ham thana don tur tam takasiam sak thina ami pui boina da chu akawatla ngain khoi huna po eng huna po an har sanna pianga anena thlen turin acha hun thin hleni indona athlop lo thule thisen chuna lam abansan to tur thua soinu hian aram chunga mi puita chuna ro rel dan chu du lovin helna achok ta fo maya chu mai baka mauri lal ram chu achak tok to lova ngain ram danglal te poin an zuam ti tamaya chung huna te chon asoka chon lal anga amo phurna chu hlenin borok ralmong lo tak tak noya nun rong takaro arela ngai chang te po a om lo thei lo ni indona le thisen chu adu lo mi ni to ma se aral do sipai te po chu thia mai atum bi khau lawa helte chu nun rong taka ashem zel tur thule anram ron bai tum tu apiang te chu sipai te chuanin an dim bi khau lo tur thu apuang zela lal za ngai le khongai nanga takmi anina chungin achula ni chon mi puite laka afirin shem ngai te chu a shem shelawa nam hnoi hnung le ram mi tian kauthin adivasi te hnena athuji ga po thil ti sola wanga nun na chanai chuan in sira in lamle ta thajok tia ziakin hianin achula ni chuan andik lona mi puite chu shem a shelo rualin ril ru in lamle ta in sir tak tak te chunga chuan ngaina thiamna thui tak anei ni ti asoina ni historian A.L. Basam chuan asoka ro rel dan hi mol mangtak angin langma se athalama hung anaina sa hlea mithudu tak ani telbok atiani alal ram chunga mi puita nun dan thlak tumina baina sa hle boka amero chu Buddhism sa khuwa in peturin tu ma anor lui ngai ho no ni atumber chu mitam takin nun dan kong dik zo se ti chuni tun ma a sakale in fiamna ta na ramwa nuam ti tak le ral sha tak ni thin chu adang lam zota chung thil te ai chon akha tokin ram thiang hlimatlo fowa mi puite po chu atlo jing thin hlea alal ram chunga mi tanun chu a hlimem ti hriat tumin min hnuai nung ber te po ati ti pui fowa raurel tu telaka anlungoi lo na te po a hnena an thlen fo thinani hemi konga hian Indian lal dang te anglo takin mi puite chu chia lakna man ruwa chawa ngai lowa mangai taka chom dol tu om chun ani hialo me ama tongkam nge thuzia ka po nena ro pi ber chu tharum hanga nena chan hi ni lovin ro rela dik manga nena hi ni so atibokani asoka hian Buddhist sa khuwa mi tam tak hruai lu chu tum berani lowa chuai chon ngai hlut tur dik tak ngai hluwa
nungchang moi le mangai na nga turami tanun na danglam na thlen chu atum berania hei asok dharma ti ni ayu pa te za mere thaile din hun noi nung zok te angkhat veka mangaya thil nung zong zong laka za ngai na lan tir le thil tha ti du na chuan mitin thinlunga mun changlian ber se ti su adu thu sam nin chu kong chu zo vek turina fuina sa thine mema thil nung eng chi po sawale ran sa te po ni se ti hlum to min set an tho turani lawa lalin chauka nge po ran talle sa siamani to lo tur thu a chua zui ta bokani heng zirtir na te hi apuang chuak satlian lawa amanu na mu theina lang chuakani ami hring puita ta na theina anga nun nom sakna siam sak adu wangin khochung hun tina mi te an chol hadam theinan thinglian tak tak aphun na salea thei hai kung tam tak mitinin olsam taka anai thei turina phun tira khwalzin te tui hal dang chara anom lo nan po mun tina tui sun chu asiam tir thlu bokani patali podram huna BC zan hi somnga pathuma aram chunga buddhist puithiam tam tak chu soka chuana kau khoma he huna hian puithiam darmarak sita po telvein thuzek then khata yano emo yonan ti soyani thina wangin greek nammi buddhist sa khwa in letta ani melani hein mu khomna hian buddhist council chuanin agenda puimo tak mena ya chu churam danga an sa khozir tina pudar tura puithiam tir chuani missionary tam tak thon chuani in Kashmir Gandhara North Africa Burma le Greek ramten thenga asoko fapa Prince Mahindra ngai po missionary tur hianin pein BC zan hi somli pakua Sri Lanka lampanina chuak bokani heti lai hian tamra pari ti nin anlal devanam piatisa hi asok ngai sang tu le Buddhist zirtir na hriat bel chaka tui hal aloni boknen reilo te Mahindra chu a hlotling ta thuai renga voin thleng in Sri Lanka chu Buddhist ram ani zuitani BC zan hi somthum le pahnia Mauryan Empire lalfing khongaina le leina nanga tak Asok the Great sukum samsari le pahni mi ni na boral ta arorel hun chunga aram chin chu Indian history lal ram lian ber ani hiana mase kumzat nuero Mauryan Empire nget tak ni thin chu azunga phet ta hret hreta hun tam tak liam nuwa po asoka hun lai elpha anom ne to ngai lo ni ziakmi H.G. Wells suanin asoka chu vel lal zong zong zinga arsi eng berle eng zulzel turani ati hialani Buddhism zirtina po chu asoka thi nu po chuan China Tibet le Japan thlenga puddar ni ma se aron chor chuana mun India ero adal tial thunga mase kumzabi somni le pakhat na po khovel mihring za som lai chu Buddhist sa khowon tu an nia chutani